marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Dihorhon haporsuhon nami nasatokin, jalanan yang ido hasangapon na sumurung, nalumobi hamulyaon nasaliling-liling na tuhami. Hami akan naso tumailihon akan natarida, akan natumailihon akan naso tarida. Ay namartiki do anggo akan natarida, alay nasaliling-liling na do akanos so tarida. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita, alit Tuhan debata, asi maroham di hami, aidang tarbahen hami mambahen manang aha, molosoho dongan nami. Dibaheni, saya lehon ma di hami roha banua gijang, asa tahu hami manimbangi dohot mangulahon lomo ni roham. Saya dongani mahami, asamian hami di bagasan ho, dohot di bagasan hatam. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata, sada Korint 15 ayat 58. Otpeh hamu akadongaku nahinaholongan, marsi hohot jalaso mubauba mahamu, jalalam sumurung ma toktong di bagasan ulaon ni Tuhani. Ai di boto hamudo, dang magopo halo jaon muna di bagasan Tuhani. Atong rap magidogo mahita sian tuhata di bata lau mangulahon patik nai. Ali Tuhan di bata saya pargugui mahami. Allah mulahon samar tu patik nai. Amin. Oh
topo tima dosata. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar. Parasi jala partalup ni roha, jalana basar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Dibiyaheni sai sama dosa nami. Dang adong nahu pangasahon hami dukon asini roham. Hati goran na pinatupani anak mudo nahu pangasahon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mahata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Songonod do hatani Tuhan Jehova, nunga diarsahiho au marhite sian aka dosam. Jalan nunga dilojaiho au marhite sian aka hajatonmu. Au tutu, au sandiri manelesei aka pangalosim, alani hadiriokku. Jaladang be hupa ingot-ingot aka dosam. Hasangapon mari debata na digijang. Tabegema hatani debata turpuk ni ari mingguon
Dan yanet sian Oda 10 ayat 10 satro di ayat 20. Anduldo dumenggan mangomo hapistaran asa sere. Jalatagonan do mangomo roha hapatasan asa perak. Dalan ni halak partigor mandao do sian hajahaton. Marhamao hosana sandiri do manang ise na mangaramoti dalanna. Matua ginjang ni roha do patujolo ni hajepolon. Jala hatimbon diri patujolo ni hatinggangon. Tagonan do serep martondi rap dohot halak nadango asa marbagi taban-taban rap dohot najukat. Manang ise na maratiatehon hatani debata Jepang nadenggan jala halak na marhaposan tu Jahoba maruli tua imas sahatna martua doa kana tumangihon hatani debata jala no pepsa. Amin. Tidakon maha porsetai songona hina tidakon ni dongata sah porseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido amat pargogo na suatu dosan na tumopa langit dotan au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai iman atu buhon si Maria na kagadian senten di korbaria andorang suatu Tuhan Ido Tuhan na tumaon na derlit di panguman ni Silatus na matutapal jauh dari bana di hau penisilang na tuat di banu waturi dung di tanan na mulak nangulu di hari patulukon na manaik tu surgo laundu tu siang di kata Jehovah na manaik pargogo na suatu dosa di simai bana pai mamulak sogo tu tanon mangumi anak nangulu dot tanake au korsea di tempat korbanaya Jalan sedang mulia nabadia, mulia harapan anak Kristen akan nabadia. Doa tiasa sesama dosa, doa tiada mandok, mulak mengurus sudut daging halak memakai. Doa dan doa
Shalom. Horas. Selamat hari Minggu untuk kita semua. Saya akan membacakan beberapa poin warta jemaat kita di minggu hari ini. Nama minggu, Minggu ke-19 Dung Trinitatis dengan topik Manaon Naporsuk Songon Siihuton Kristus. Persembahan pada hari ini Minggu 23 Oktober 2022 pada semua kebaktian kita akan memberikan persembahan dalam 2 amplop, 1 amplop untuk kuliah, pembangunan dan kantor pusat, dan 1 amplop lagi untuk menunjang kegiatan PGI dan PGIW. Ibadah penghiburan setelah ibadah pukul 11 pada hari ini, gereja kita akan melayankan ibadah kebaktian penghiburan untuk keluarga Nyonya R. Situmorang Boru Hutapea bertempat di gereja. Untuk Sinode Godang nanti akan kita bacakan surat dari kantor pusat mengenai Sinode Godang. Untuk kita ketahui bersama bahwa pendeta kita, Pendeta Burhan Sianturi, mewakili dari Distrik 18 Jabar Tendi, dan juga Yosua Manurung mewakili dari Naposo Distrik 18 Jabar Tendi mengikuti Sinode Godang tersebut. Untuk poin nomor 7, rencana program dan anggaran tahun 2023. Pada hari Rabu beberapa waktu yang lalu gereja kita telah mengadakan pertemuan untuk mensosialisasikan tahun 2023 yaitu tahun profesionalisme dalam penata layanan. Di situ sudah diterangkan garis besar dari program tahun 2023, diharapkan seluruh dewan dan juga seksi dapat mulai merencanakan program dan anggarannya di tahun 2023 untuk kita bawa dalam rapat huria gereja kita. Untuk pesta huria setelah pembacaan warta jemaat nanti akan ada panorangion dari panitia pesta huria untuk kita bertahu bersama bahwa pesta huria kita akan dilaksanakan pada hari Minggu 6 November 2022 pukul 9. Ibadah pada hari Minggu tersebut hanya 1 kali ibadah. Diinformasikan untuk persembahan bulanan dan tahunan, terima kasih kepada Amang dan Inang yang sudah memberikan persembahan bulanan dan tahunannya. Bagi yang belum masih dapat diberikan kepada gereja kita melalui bendahara kita dan menginformasikannya jika sudah memberikan. Untuk pesta puncak nanti akan dilaksanakan tanggal 30 Oktober 2022 itu merupakan acara puncak tahun kesehatian di tahun 2022 ini. Di gereja kita di khususnya Resort Bandung Tengah akan mewakili mengikuti acara tersebut sekitar 75 orang. Ucapan selamat ulang tahun dalam warta jemaat kita ini ada 21 orang yang berulang tahun, baik yang mungkin belum tercatat namanya di sini. Kami mohon kesediaannya untuk bangkit berdiri untuk menerima ucapan hadiah berupa firman Tuhan. Apakah ada yang hadir? Ya, silakan Inang berdiri dulu, selamat ulang tahun. Masih ada lagi? Mungkin di rumah ya. Saya akan bacakan firman Tuhan untuk yang berulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun dalam minggu ini mulai tanggal 17 sampai 23 Oktober 2022. Firman Tuhan dari Mazmur 90 ayat 12. Ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Selamat ulang tahun Inang, baik yang di gereja maupun yang di rumah. Tuhan Yesus memberkati. Silakan duduk kembali. Dalam minggu ini gereja kita menerima persembahan untuk huria sebesar Rp25.802.450, untuk pembangunan Rp1.886.300, untuk kantor pusat Rp2.615.250, dan lain-lain Rp12.712.000. Untuk di sini ada informasi juga penerimaan pesta huria dapat Amang Inang
lihat dalam warta jemaat kita. Saya akan bacakan surat dari kantor pusat tentang Sinode Godang. Nomor 1380 /L18 10 Romawi /2022 hal manangihon Sinode Godang mandapoton nahinor hormatan amanami inanami ruas ni HKBP DP Pendeta Restot di Ingananabe tabe mardongan tangyang di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus Raja ni Huria tongon dina mangarade huriatan waeng tu Sinode Godang masa dolalo nagogo di Tapanuli alai pinuji matuhani malua dohita sian parmaraani nangpe di deba inganan adong na sobolas marminggu songana somal hinorhoni gareja nasega binaheni laloi alani imat do mandok maloyate hita tu debata pardenggan basai nama ngaramoti hita rap dohot huriana gabe tarbahen hita marhahi pason manguduti aka ulawon dohot parhobasota di ganup inganata marhite suraton pinabotohon matuhami tuhamu amanami dohot inanami saut do patupon ni huriata Sinode Godang na 60 onomon ima di hari Senin ro di hari Kamis tanggal 24 ro di tanggal 27 Oktober 2022 maringanan di parsamean seminarium Sipolohon na sinondangani tema marsi urupan mahamu mamorsan akana dokdoki ima dalan mangarodoti patik ni Kristus Galatia onom ayat 22 dohot subtema marhite aturan dohot peraturan huria nadumenggan dohot sentralisasi parhet pengon HKBP marhilas ni roha pasahaton pangabasiota di partikian digitalisasi. Di Sinode Godangi dihatai do taringotu aturan peraturan HKBP 2002 amandemen na paopaton dohot pelaksanaan sentralisasi keuangan HKBP mangeahi nadumbengan di rumang pamilito ni aka uluan nang dohot rumang ni haruason ni Sinode Godang. Ido na tinuju ni huriata marhite amandemeni do mutusi ma pinangi doa nami asa sude ruas ni HKBP mambuan di bagasan tangyang di parmingguon dohot di aka partangyangan lungu nang di tangyang marsaha halak pe asa mardalan Sinode Godangi dohot denggan sonang ruas ni di parson sinode mandohoti sinodei jala boy membuat haputusan atau pauli-ulihon dohot pahi saton pangobasion di huriata songonima hupa botohami tuhita saluhutna ruas ni huria dihorasi jala di pasu-pasu tuhata ma dihita saluhutna dina manguduti aka ulawon dohot pahobasota be bahen sangap di guarna tabe dohot tangyang huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Robinson Butar-Butar ditandatangani dan dicap. Selanjutnya kepada panitia Pesta Huria. Shalom. Nahu parsangap yami amak padita, amak parhalado, do hamu amanami nanami na pungu di bugasan Rianon. Jonjuk kami memido tiki saotik, mabai panorangi informasi mengenai taring utu pestata tanggal 4 doho tanggal 6. Rangkaian acara Pesta Gotilon sudah berjalan sesuai dengan jadwal yang telah dibuat oleh panitia, antara lain pertandingan tenis meja sudah selesai dilaksanakan. Cerdas cermas Alkitab sudah selesai dilaksanakan, berpacu dalam buku Ende juga sudah selesai dilaksanakan, dan yang terakhir adalah lomba catur sudah dilaksanakan. Jala luar biasa do dukungan ni ruas dohok parhalado. Ada kuasa yang luar biasa jika dua orang dan atau kelompok orang percaya bekerja sama secara harmonis dan sehati dalam melayani Tuhan. Adong dope dua mata acara nai
yang akan kita laksanakan Parjoloma tanggal malam puji-pujian tanggal 4 November. Jadi sudah pengumuman kor markordo di si malam puji-pujian ini jam 5 alana sokona nasugutan dakijap sia sonari ngamak kata yau do bagian cuaca bagi meteorologi dang roudan di si borngipe baru roudan jadi romah hitate malam puji-pujian jam 5. Jadi adong do bintang tamu si bintang tamuon nga 2 tahun hubuki kamion alana jadwalnya luar biasa padat. Albert Tobing. Jala adong musik vokal grup. Ope vokal grup on dung show halaki road show album kedua baru pero musik mula tu Bandung. Vokal grup orang tua sekolah minggu. Jadi aku udang dope kena asingan mengisi acara yang dilaksanakan 4 November. Jadi Roma itu sudi akka peserta pakai kaos kuning. Ate asa sona kompak. Puncak acara Gotilon tanggal 6 November. Pada saat prosesi masuk, sudah ina membuat tandok. Ale marisi boras. Una kola tandok naya teh. Marisi boras dipasah ma tujolon non panitia manjalon non. Baru paduahon silua masing-masing sektor ngai tetap konon. Baru pasahaton sakti-sakti setiap sektor. Baru non adong tortor sekolah minggu. Berusaha demi panitia lau memenuhi akka door prize. Ate ale ati buha adong sian amang inang nang mangalian demi door prize ipasah ma tanggal lonomon. Ate kami berharap semua ruas bisa hadir pada tanggal 4 dan tanggal 6. Mau lihat doh pasatami tu akka amang situa daerah yang memberikan waktunya mengunjungi ruas. Ima nalaho papungon akka gogo ni hauma sataunon dalam bentuk donasi. Mau lihat ya atau kasih tua ati boha pada saat sintua daerah datang ro tu jabut tabe dangisi hita. Radedo panitia ro mengunjungi amang inang tu inganat tabe lao membuat donasi manang boido ditransfer adong do rekening di panitia di Warta Jemaat halaman 5.15. Halaman 5.15. Dana yang terkumpul akan kita pergunakan untuk menjalankan semua program gereja yang sudah dianggarkan dan yang akan mau dianggarkan. Jadi naparpudi mula-mula kita tuh sejarah perang Israel dalam hal ini Joshua dohot Amalek. Adong do disi kesepakatan Musa harus mengangkat tangannya. Musa sudah tua. Dang mampu ibadah sarat jolo madosi Musa. Dang mampu ibadah mahola mengangkat tanganna. Asa boy monang si Joshua. Roma si Harun do si Hur. Dibuat mabatu. Asa boy hundulan nisi si Musa. Hundul masih Musa. Ale tangan naik terus naik. Ditopang ma tangan naon. Perang berjalan terus monang ma si Joshua. Alana si Musa tetap mengangkat tangan dan ditopang oleh Harun dan Nur. Dang margogo hola padita. Boy papungon hepeng di Europe. Dang margogo hola perhalado. Iko rado hita sudia mamanginang. Iko rado hita sudia menopang. Aka pembiayaan tu anggaran di gereja ton. Asa mardalan gereja ton. Jadi dibugasan sirat roha mangidu hami. Sepanitia tuhamu amanai minanami taleyama. Tatopang marencana ni huriaon. Baik dalam bentuk manwar kaus, baik mambain stiker ni ulos, manang donasi, alepos rohanami, nabur judo hal amang inang, biacarana asaboy huriat tahun, tatopang mahuriat tahun asaboy berjalan sesuai dengan apa yang sudah kita rencanakan. Imarasik kami sepanitia cek acara, mohon maaf kalau kadang-kadang kata-kata kurang berkenan, mau lihat tema di Tuhata Butima. Amang Inang, marilah kita berdoa. Tuhan Yesus Kristus, Allah yang bertata dalam kerajaan sorga, kembali kami datang ke hadirat-Mu yang kudus, mengucap syukur Tuhan untuk hari yang Kau berikan. Pada hari ini
kami boleh hadir di tempat ini karena kasih Tuhan, boleh mendengarkan firman Tuhan, boleh memuji memuliakan Tuhan, dan bertemu dengan saudara seiman kami ya Tuhan. Terima kasih untuk kesempatan yang Tuhan Yesus berikan, agar kami boleh senantiasa dapat mendengarkan firman-Mu. Pada saat ini ya Tuhan, kami bersatu hati untuk penginjilan yang boleh dilakukan oleh seluruh penginjil di seluruh dunia ini ya Tuhan. Berkatilah Tuhan para penginjil-penginjil Tuhan, sehingga tetap Tuhan sampai Engkau datang nanti Tuhan, firman Tuhan tetap dapat kami sebarkan Tuhan, dimanapun dan kapanpun waktunya ya Tuhan. Biarlah nama Tuhan semakin ditinggikan, semakin diagungkan. Kami berdoa untuk penginjil-penginjil ini ya Tuhan, agar mereka diberikan kekuatan dan juga kuat kuasa daripada Engkau menjalankan tugas yang Engkau emban bagi kami semua. Pada saat ini juga ya Tuhan, kami berdoa untuk gereja-gereja Tuhan yang mendapatkan hambatan untuk dapat beribadah. Gereja HKBP Tuhan masih banyak beberapa ya Tuhan yang mengalami hambatan, baik dari masyarakat setempat atau organisasi-organisasi lain ya Tuhan, yang tidak ingin nama Tuhan dipermuliakan. Kami mohon, kami mendukung doa pada siang hari ini ya Tuhan, untuk gereja-gereja Tuhan, baik yang HKBP maupun di luar HKBP ya Tuhan. Kami memohon belas kasihan Tuhan, agar seluruh umat Tuhan yang percaya kepada Tuhan dapat mendengarkan firman Tuhan di rumahnya masing-masing ataupun di rumah ibadah yang telah Tuhan berikan bagi kami masing-masing ya Tuhan. Kami mohon kasih karunia Tuhan bagi juga pemerintah kami di Indonesia ini ya Tuhan, untuk kepala pemerintahan kami Bapak Presiden Jokowi dan juga seluruh stafnya ya Tuhan, dan juga lembaga-lembaga tinggi negara kami ya Tuhan, baik dari RT sampai pusat. Tuhan memberkati, sehingga jika Engkau berkenan Tuhan, kami boleh beribadah di negara ini Tuhan dengan sejahtera Tuhan. Jikalaupun ada hambatan dan rintangan, kami mohon belas kasihan Tuhan, agar semuanya itu dapat dihalau Tuhan sedikit demi sedikit, sehingga kami boleh memuji memuliakan Tuhan di rumah ibadah kami masing-masing. Pada saat ini juga ya Tuhan, kami berdoa untuk pemerintah kami, agar Tuhan memberikan kebijaksanaan dan hikmat memimpin negara ini ya Tuhan, agar mereka dapat Tuhan menjalankan tujuan dari negara ini didirikan, yaitu untuk memberikan kesejahteraan bagi seluruh rakyat Indonesia. Begitu juga dalam beribadah ya Tuhan, kami mohon Tuhan yang mencampur tangan Tuhan, sehingga pemimpin-pemimpin kami Engkau berikan hati yang takut akan Tuhan. Kami juga ya Tuhan berdoa ya Tuhan untuk seluruh program gereja-Mu ya Tuhan dalam jangka waktu dekat adalah Pesta Huria, Pesta Gotilan. Biarlah kami ya Tuhan, seluruh jemaat Tuhan datang ke gereja-Mu Tuhan dengan penuh sukacita, penuh dengan ucapan syukur, memberikan apa yang terbaik yang kami boleh terima daripada Tuhan, untuk kami persembahkan untuk kemuliaan nama Tuhan. Kau juga berkati ya Tuhan para majelis kami Tuhan, untuk dapat mengelola persembahan yang diberikan oleh jemaat ini ya Tuhan, sehingga seluruh pelayanan yang ada di gereja-Mu dapat berjalan dengan baik, dengan lancar dan benar seturut dengan kehendak Tuhan. Kami juga berdoa ya Tuhan untuk Sinode Godang yang akan dilaksanakan hari Senin sampai hari Kamis di Tarutung ya Tuhan. Engkau berkati Eporus kami, seluruh pendeta kami, dan juga seluruh perwakilan yang mengikuti Sinode Godang ini ya Tuhan. Kau berikan hikmat dan kebijaksanaan, agar apapun yang diputuskan itu semata-mata karena kasih yang daripada Tuhan, dan juga hikmat yang berasal daripada Tuhan, sehingga kami ya Tuhan dalam beribadah dimanapun kami berada di HKBP ini ya Tuhan, di seluruh Indonesia ini Tuhan memberkati dan mengurapi, dan kami dapat melakukan apa yang menjadi program dan pelayanan secara khusus di tahun 2023 nanti akan berjalan dengan baik dan lancar. Tuhan berkati setiap hamba-hamba Tuhan, pendeta kami ya Tuhan, berikan hikmat-Mu dan kebijaksanaannya Tuhan, agar dapat bersatu hati menghasilkan suatu hal yang baik, terlebih untuk amandemen keempat tahun 2002 Tuhan, dan juga rencana sentralisasi keuangan. Biarlah semuanya itu dapat Engkau berikan jalan yang terbaik di gereja-Mu di Huria Kristen Batak Protestan ini ya Tuhan. Kami juga berdoa ya Tuhan untuk seluruh pergumulan yang boleh ada. Kami mengucap syukur untuk jemaat kami yang boleh berangsur-angsur pulih dari sakitnya dan dapat beraktivitas kembali
masing-masing di rumah maupun di pekerjaannya Tuhan. Terima kasih. Kami juga berdoa untuk kesembuhan bagi jemaat kami yang masih sakit ataupun dalam keadaan kelemahan tubuh. Bagi saudari kami Cynthia Buru Simbolon di Rumah Sakit Limiati yang kemarin baru operasi ya Tuhan, berikan pemulihan bagi dia agar dia dapat kembali beraktivitas sekolah dan juga mengikuti sekolah minggu ya Tuhan. Kami juga berdoa untuk Amang Sintua Edison Silain ya Tuhan dalam saat ini dalam rangka pengobatan penyakitnya. Tuhan berikan kekuatan, semangat dan juga semangat yang selalu agar Amang Selain dapat menjalankan pengobatannya Tuhan. Begitu juga dengan keluarganya ya Tuhan, Kau berikan kekuatan untuk Inang Silain dan juga anak-anaknya ya Tuhan. Dan kami yang bisa mendukung dan berdoa bagi kesembuhan saudara-saudara kami yang sakit ini ya Tuhan. Kami juga berdoa untuk seluruh jemaat Tuhan yang sakit, mungkin karena usia yang lanjut atau sakit satu yang lainnya Tuhan. Kau berikan kesembuhan, baik yang namanya ada dalam warta jemaat ini maupun yang tidak dapat kami sebutkan satu persatu karena kami tidak mengetahui keadaannya. Kiranya Engkau lah ya Tuhan memberikan kesembuhan dan pemulihan seturut dengan kehendak Tuhan. Berikan apa yang menjadi kebutuhannya ya Tuhan, obat-obatan, makanan, minuman yang baik sehingga dapat mendukung kesehatannya dengan lebih lagi ya Tuhan. Kami juga berdoa untuk jemaat Tuhan yang bergumul dalam sekolahnya, menyelesaikan studinya, mencari pekerjaan, mendapatkan teman hidup, ataupun memperoleh keturunan, dan apapun yang menjadi pergumulan jemaat Tuhan, kami datang kepadamu Tuhan membawanya dan memohonkan kepadamu sekiranya Engkau berkenan, Kau berikan kesembuhan, Kau berikan apa yang menjadi kerinduan dan harapan mereka ya Tuhan yang menjadi seturut dengan kehendak Tuhan. Kami juga berdoa Tuhan untuk gereja Tuhan di persiapan HKBP Lembang dan juga Semudang. Tuhan berkati Amang Pendeta di sana dan juga majelis dan juga seluruh jemaat agar senantiasa bertekun bersatu hati ya Tuhan, sehingga dengan waktu Tuhan, waktu yang tepat berdiri gereja Tuhan di sana. Dan sungguh kami semakin sukacita dan semakin banyak orang yang datang ke gereja Tuhan dan memuliakan nama Tuhan. Tuhan, begitu banyak doa dan harapan baik dari setiap pribadi kami dan juga keluarga kami masing-masing. Engkau Maha mengetahuinya. Di atas semuanya itu ya Tuhan, biarlah kehendak Tuhan yang jadi dalam kehidupan kami masing-masing, dan biarlah kami senantiasa bersukacita di dalam kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan, inilah doa kami yang jauh daripada sempurna yang kami naikkan hanya di dalam satu nama Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup, Tuhan Yesus Kristus. Kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munah di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Moliate amang dohot inang. Merlas di roha hita di bagasan minggu sadarion. Asa tung sikoblas di rohata tajalo mahata di debata. Di parsaurata di minggu arianon sian surat ni apostel Paulus. Napaduahon tu si Timoteus bidu 2
ayat sada sahatu ayat 10 tolu. Hujaha madihita tapai hutihu ma sonom madidok disit. Taum ma naporsuki humokop Kristus. Ope ale anaha margogo maho marhite-hite asini roha ni Kristus Yesus. Jadi nabidegem sianau diadopan ni torop sitidangi ima pasahat tu halak haposan akan tahu mengajari na asing. Gabe dongam manaon hapor suhom maho songon parangan na dinggan ni Kristus Yesus. Dangolo alit parporang tu akaulaon paddaraman asa halomoan ibana di namarsuru ibana. Nang namarsiadu pe dang dipartupali ia sotigor paraluan nai. Ikosiula haumai jumolo taruli di parbuena. Atu sinahudoki ay lehonon ni Tuhanido tuho roha mangarti sa luhut nai. Paingotingo ma Jesus Kristus naung di Pangulo siyan akanamate na siyan pinopar di si Daud hobartu na hubarita honi. Alani ido au manaon na porsuk pola tarrate songon siula hajahaton alai daktar rate anggohata ni debata. Di baheni benget dorohakku manaon saluhut nai alani akka natarpilit asa dohot na sida taruli di haluaon na di bagasan Kristus Yesus dohot di hasangapon sa liling-liling nai. Haposad do hataon ang godongan na dohita tu hamatean dongan nama ng tuhanguluan. Ang gobenget hita manaon rap mga rajay ma hita sugut molo maswadahon hita doho maibana maswadahon hita. So haposap pe hita tong do haposan ang goibana ay daktar swadahotsa dirina imasahat na. Akadongan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus ama nami ina nami ra sa tulop do hita molo adong halak manugihok kita tusada parsaulian olo do hita de marlubba do hita beta tusana dong isa parsaulian ninna idia isadu beta bah aupe asa daruli ningod do rupani alay sa balik na ra mulai dok beta tu sabah adong isan haporsukon asara maporsu jo ngulutta ninna adu alusta kamang dohot inang ayo ke sana di sana ada penderitaan ayo supaya kita menderita ninna rupani baru tahe ahomay ba di homay ninnaut tarorade manang surot na maray bana memeriksa pikiran na gabi tu penderitaan au diajak dan inaut tado homa tu sih ada ngolo menderita nguluku ninaut dora alaya karongan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus ido na masa di tonga-tonga iturupukon beta rap manaon rap maporsuk rap manaon haporsuhon songon kaparangan ni Kristus ninar apostel Paulus do tu si Timoteus. Artinya Rasul Paulus mengajak Timoteus supaya Timoteus juga mau menderita. Asa olo ibana manaon na porsuk di bagasan nguluna olo ibana mangihutton apostel Paulus rap mangadopi haporsuhon. Rap mangadopi parukilon. Rap mangadopi naborat si tawonon akan hacit suku-sukun na bahasa ikon tugihonon ni apostel Paulus ibana. Apa alasan Rasul Paulus mengajak Timoteus supaya mereka sama-sama menderita, supaya Timoteus juga mau menanggung penderitaan, menanggung beban. Alus na ima ala holan marhite haporsuhodo di tao Yesus Kristus gabiboy hita malua. Seandainya Yesus Kristus tidak menderita di dunia ini, maka kitalah yang akan menderita. Au marsonak-sonang do Yesus di portibion,
dang dipikiri hita jolma pardosaon, dang sahat tu hita haluauni. Jadi karena Yesus mau menderita, hanya karena penderitaan Yesuslah, maka kita bisa bersuka cita hingga saat ini. Kita bisa menikmati keselamatan yang telah disediakan oleh Yesus Kristus bagi kita. Nama naod do ibana sahat tu nama te ibana di haupinor silang. Gabe tarse sama sude dosa tai. Gabe malua mahita sian uhuman alani dosai sian hamateani. Gabe dapot tamalas ni roha hanguluan nasa liling nililing nai. Dungin apa duahon ala di bagasan hapor suhonido di patuduhod Yesus holong ni rohana tuak kanaolo porsea tu ibana. Melalui penderitaanlah Yesus menunjukkan betapa besar kasihnya kepada orang-orang yang mau percaya kepadanya. Jadi hapor suhoni diadopi Yesus di hasianganon holan ala ni balga ni asini rohana doi itu hita. Holan ala ni balga ni holong ni rohana doi. Lahu makkokopita unang mago taheak kapardosaon din na rohana. Alay sa malua na sida. Tabereng makamang dohot inang balga ni holong ni tuhatay itu hita. Gabi olo iba na manaon na porsuk manuhuk sude hapor suhon aturan ni jabar ni ngulut doi di hasianganon. Ala di ido di paingot Apostol Paulus naking si Timoteus ikutlah menderita. Yesus telah menderita. Karena penderitaan Yesus itulah kita selamat. Atong hita pe kodoho do manaon na porsuki asa dohot hita malua. Ido bagiata dinaung mangihutod Yesus Kristus. Na mangihu mo se ikom mangaradi si Timoteus manganaon na porsuki. Ala di boto Apostol Paulus do ulaon mamaritahon barita na ulii dada ulaon na mura. Tidak segampang yang kita pikirkan. Holat ta baritahon ni itor jaloon ni jolma ma itor porsea ma jolma dang dope gudang doa kahalak na manulak barita na ulii. Banyak orang yang tidak mau menerima. Dalam pikiran mereka, dalam akal mereka itu tidak bisa diterima Tuhan Yesus menjadi Tuhan, menjadi juru selamat. Seorang manusia yang lahir di dunia ini menjadi juru selamat. Alani dak terjalo nasidai borak doi. Alani borak do nama maritahon barita nauli. Godang doa katantangan, godang doa kahalak nasomak kahalomohoni. Dan inilah yang dihadapi oleh Timoteus. Jala marukil situ tu do si Timoteus mangadupi pola do jujut ibana tumatangis. Pola do jujut ibana madele si Timoteus ala si Timoteus yon naposo do pe ibana otik do pe umur ni ibana ala inung ngay kum manghadupi hamaolon na songoni. Penderitaan, penganiayaan, bahkan nyawanya juga dikejar-kejar. Ala ini jujut do ibana sa sitong na tumatangis. Laos hado ido Rasul Paulus si say huigo doho uju na tumatangisi ho uju na marukiliho mangadupi sa luhut nai. Alay nagpesongoni kadongan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Luar biasa do teladan na pinasahat ni Apostol Paulus. Di na diboto ibana maoldo na niadopan ni naposona si Timoteus na marhobas di huria Efesus. Di pasahat ibana masurana asa margugo ibana. Ahamadidok ibana daya saday nabuhi parsiajarat tuhita margogo maho ninna. Kiranya engkau kuat margogo maho. Odo parsiajaran na parjolo tuhita kamang dohot inang. Bagaimana kita bisa memberi kekuatan, menyemangati saudara-saudara kita yang sedang mengalami penderitaan. Nang anak kota, nang sisolhota, nang nahumaliang tetanggata ketika mereka menghadapi penderitaan atau masalah. Bagaimana kita memakai hidup kita untuk memberi semangat? Tugas ni naporsea ima laho pahehehon akan marukil. Mangaleho gogo di nasida. Memberi kekuatan. Unak sebalik natong. Laos madabuho nate.
ngabinereng nilai ni gelengi ono pulu contohnya mangadu may bana ma nilaiku hanya 60 tau tom ma ala ni malas mo may kan bereng ma likot tinggal kalas na mahomuse laos nin narupani abe narotu pikirin na dadaki ay dia do makkon bapakon mangadu iba ala met nilai alay gawe laos tinggal kalas na mamusenin na. Itu contoh yang kecil. Di tonga-tonga dia kaparsaurat tapi serindo songoni. Nga di pasahat donga tau paru kilon na songonon. Paru kilok kunin na. Batao mak ala ni Nabi Nahem mudi laos nin narupani. Dia sudah terjatuh mengadu kepada kita semakin jatuh lagi. Laos lalam madabu maibada ala ni alusyak kita. Dak songoni ngulun akan aporsea. Tapi orang-orang yang percaya ketika ada saudaranya, ada sesamanya yang menghadapi pergumulan tantangan hidup, tugas tanggung jawab orang percaya memberi kekuatan. Ikon apulat dorohana, ikon paposod dorohana, asa margugo ibana, menghadapi hamaulon nama satu ibana. Akhirnya dia bisa bangkit, dia bisa bersemangat kembali. Odo ulaun ya kana bersea. Napadua hod di paingot Apostel Paulus maibana asamar sigatung tu asini rohani Kristus Yesus. Dia sadai didok dotongi margogo maho marhite-hite asini rohani Kristus Yesus. Lapatanna asaboy margogo si Timoteus da soholan ikon mangasahon asini rohani Kristus Yesus ido. Lau sidora na didok na di buku detai 120 tolu so holan asini roha si pangasahonot toninin na ope holan asini roha si pangasahonot tai si pangasahonot toni lapatan na di siya kamang dohot inang datuk so tagamon so mga dupi hamaolok kita di gulo nate lumobi ala mamaritahon barita na uli ala makatidakon Kristus Yesus Tuhani boy do roak kahamaulo nak katantangan alai boy do salpui jalaboy do taadopi jalaboy hita margugo molo asini rohani Kristusido tapangasahon unang mangasahon pikiran manang hagugo ta sa diri hita tetapi harus mengandalkan kasih Kristus ay holan asini rohani Kristus Yesus do naduk mangaleho gugo tu hita naduk mangalehos semangat di hita jalan aboy mangurupi hita mangadupi sudah hamauloni ang gugugut taido ang gupikirat taido itu semua terbatas tung peadong di hita hapistaran hamaloon habisuhon adong musiaka arta sipakyot ta mangadupi akka hamauloni kita harus ingat itu semua ada batasnya tetapi kasih Kristus tidak ada batasnya omalani ikonodo si pangasahonota di bagasan nguluta mangalupi hamaolon. Na mangihutak kadongan na hinaulongan ni Tuhan Yesus Kristus asaboy si Timoteus sahat tu hanguluani sahat tu las ni rohai songon na pinatupa ni Apostel Paulus di nguluna ay tongom manurat suraton Paulus tahu bahwa akhir hidupnya sudah dekat. Alani dok ibana nunga marujung be parulauku ninna nunga hu paujung paraloaki ninna dia tahu sampai garis akhir dia telah mempersembahkan hidupnya jala masihol do ibana ikos songoni si Timoteus sahatu ujung ningoluna ikos satia toktong si Timoteus mangihuton ibana mangihuton ajaran berita nauli nasia Yesus Kristus atau ngasaboy maka Rasul Paulus mengingatkan supaya Timoteus juga ikut aturan Tuhan. Bukan menciptakan aturan sendiri dalam hidup ini. Lau sido nanang paingoton natu hita. Ikutilah jalan hidup, aturan hidup yang telah diberikan Tuhan. Adong tolu naking hira upama na pinasahan ni Apostel Paulus. Na berjulo didok sahalak parporang ninna. Dangolo alit sahalak parporang tuak kapad daraman. Asa halomoan ibana di namar suruh ibana seorang prajurit atau seorang ahli perang
Dia tidak mau fokus ke dunia ini atau keuntungan-keuntungan di dunia ini supaya dia bisa menang dan akhirnya dia menjadi kesukaan pemimpinnya. Tetapi dia harus fokus kepada tujuan hidupnya, tujuannya berperang, yaitu mencapai kemenangan. Asada apoti ikos satia do ibana mangihuton aturan di perporangan ini. Mulai sian na latihan, mulai sian na berlatih memakai senjata. Ikon na serius do ibana. Dia harus ikut aturan. Kalau dia tidak ikut aturan, menciptakan aturannya sendiri, nang lauboy monang. Adong do ada tradisi tong di tikini perporangan molo masa di si molo mamulus lau do kamang do inang kaparporangon. Setelah sampai di pulau yang akan mereka perangi atau akan mereka kuasai, itu disurbu do ininna barau nai kapal nai. Asa boa, asa onang sa itu si pikiran na. Asa onang adong pikiran boido mundur. Molo talu boido kalah, boido kembali ke negeri asal. Supaya tidak demikian, mereka harus membakar perahu mereka atau kapal mereka sehingga fokus mereka harus menang. Dang bui talu. Molo di darat pe, akka hodanai, akka huretanai. Molo so ditutung, iturbuanon niya kadaposo doi ngulak. Tu istana, tu kerajaan. Asonang berpikir na sida di sando pe huretanami. Boy do pe mulak, boy do pe menyerah. Tidak demikian. Harus menang. Apa aturan yang diberlakukan harus itulah diikuti. Imana perjolo napa dua hon? Nang na marsiadu pe manang perlomba ninna atau olahragawan di ayat 5. Dang dipertupali atau tidak diberi hadiah, ia sotigor para loonna. Kalau dia tidak tahu aturan. Supaya seseorang yang berlomba memperoleh hadiah, dia harus ikut aturan. Start sesuai dengan waktu yang ditentukan, finish juga sesuai dengan waktunya. Selama dia berlari misalnya, harus di rute yang telah ditetapkan. Molo gabe mabuat dalam pintas do ibadah, nak pe ibana mau nang perjolo, nak pe ibana sahat tu garis finish perjolo, dia akan digugurkan. Batal do pemenang. Aidang sesuai aturan ninnaun nado. Tetapi kalau dia mengikuti rute, mengikuti aturan sampai di garis finish, itulah yang akan diberi hadiah atau diberi mahkota kemenangan. Jalan apa tuluhon nang sahalak partani pe manang siula hauma asa taruli ibana dai kon nunut do ibana di naniulana. Dia harus sabar, dia harus sungguh-sungguh mengerjakan apa yang dia kerjakan di ladangnya supaya dia memperoleh hasil atau memanen daripada buah yang dia kerjakan. Natului manggobarhon pabuwa ujung ningolu ni halak na satia mardalan di dalan natigor di aturan nasitong nabinain ni debata manang Tuhan Yesus, dia pada akhirnya akan memperoleh kemenangan, pada akhirnya akan memperoleh buah yang dia kerjakan dan dia akan bersuka cita. Odo naik kona dong di ngulu ni si Timoteus asa sahat ibana Tuhan nguluani. Ay dido ibana do Apostel Paulus do naking di 10 sada. Ang godongan na hita di hamatean, molodongan ni Kristus hita di hamatean, dongan na manang hita Tuhan nguluan. Ketika kita setia di dalam hidup kita mengikuti Yesus Kristus bahkan sampai akhir hidup kita, percayalah kita juga akan menjadi teman Yesus Kristus, menjadi sahabat Kristus di dalam kehidupan yang kekal. Jalaudo intini ngulunin aporsiati amang dohot inang asa unang marisuang haporsiaut tai asa unang marisuang akapar minggota akapar saurata di partangyanga di akapar sermona do akan asing. Tidak lain dan tidak bukan tujuan kita adalah supaya kita memperoleh kemenangan, supaya kita memperoleh kehidupan kekal dari Yesus Kristus. Alani komarsi hoho do hita nakpe si pata maol porsuk si dalanat tai di bagasan nguluta. Dungina perpudi siya turpukon boy do ta idaota. Marhite-hite sude haporsuhon manang namaol
namasa dito nga itong ngulutay, pos marohata, lehonon nilibatado, roha mga tusi, manang mangarti sa luhut na Namahol, molosota tusi do, aha tujuan ni nguluta, maka kita akan selalu bersungut-sungut ketika menghadapi pergumulan. Alay dong tatusi doi, tatusi mangadopi, tatusi pabuah adong do debatana rade mangurupi kita. Semua masalah itu, pergumulan apapun itu pasti akan bisa kita hadapi. Alani akan aporsia sa sitong na moloro akka hamaolo di tonga-tonga ni nguluna dalam artian haporsuhon dada alani natabayad dangi alay alani barita naulido alani naung say tabayad na dinggan alay saya dong halak na magkasuguhon ido ang ko haporsuhon na nido na itrupukon bukan penderitaan karena kesalahan kita ayalana molo alani na jahat dohita gabiro haporsuhon itu bukan cobaan atau penderitaan tetapi permasalahan masalah doi natabay sa diri doi alay molo pergumulan naro sian ulaut tanadinggan songon nairo ni trupukon tung songo dia pe maol ni songo dia pe godang ni ala nunga di lehod debatana king tuhita roha na mga tusi jala mangarti jala boy ta adopi sa luhut nai maka kita tidak akan bertanya-tanya lagi mengapa kita harus menderita. Dang pola be sa isukunota buasa boy roha porsuhon. Songon na jujut masa di ngulu ni na porsia. Burju do ibana, per minggu do ibana. Alay saya porsu do nguluna. Orang yang telah mengerti cara Tuhan, dia tidak akan bertanya seperti itu, tetapi akan menghadapinya dengan iman, dengan penyerahan diri, hanya bergantung kepada Yesus Kristus, kepada kasih-Nya, tidak akan mengandalkan pikirannya untuk mengerti itu dan mengandalkan kekuatannya untuk menghadapinya. Alania kamang dohot inang na hinahulungan ni Yesus Kristus. Manang hapor suhod dia pe tadu pinuay ngate. Manang hamaulud dia pe naro tungulutan waengon sadarion di bagasa tikion. Hadapilah, Tuhan akan menguatkanmu. Lehonon ni debatado haguguon. Jala batu duhonon na do asini rohana na macay balgay. Buy do ta adopi marsihoho mahita mangihuton ibana. Rade mahita mangihuton Jesus Kristus mangihuton Apostel Paulus naikon mangadopi haporsuhon. Asasaha hita tuhita hanguluani dongan na hita di hanguluan na saliling nililing na. Amen martangi yang mahita. Ali Jehovah Tuhan nami mauliate Tuhan di hatam ng manorangi roh hadot pikiran nami di bagasan tikyon. Dito gihoko do hami Tuhan asa marsihoho tuho atik pe ikon mangadupi hamaolon hami ikon mangadupi haporsuho kami di bagasan ngulu nami alani na mangulahon na dinggan mamaritahon baritam na ulii ay dang sude halak namura majalo baritam na ulii saya dong do na berusaha manulak dohot mangalili akka si parbarita na ulii dohot akka na porsia tuho alani Tuhan jalan na boy do huadopi hami di bagasan ngulu nami atong pargugoy hami pos do rohanami molo marsigat tu kami tuasi dohot holong ni roham margugo do hami Tuhan mangadopi sa luhut nai jalaboy do toktong hami hot di haporsiaw nami makajongjokon barita na uli na siyan anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asiroham ajari hami asa toktong mangihuton aturan naung binahemmu di tonga-tonga ni ngulu nami asaw nang madili hami Tuhan molope masa akka hamaulo ni alaya sa marpanatapat tujulo hami babua molotoktong hami sa tiya tuho gabirapotan hanguluan ni mahamilas ni roha na siyan ho Jehovah Tuhan nami dari bigan wagijang upasaat hami tuho Tuhan sudi paranguluan nami ama nami ina nami naposo sikola minggu remaja sudi taherwas ni huriam na marpungu di bagas muna badiaon dak tagamon sojupang akka hamaolo di bagasan ngulu nami dak tagamo sojupang akka haporsuhon tahe di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulu nami jala jujuk do Tuhan hamaolo ni manugihok kami tupad delean jujuk do haporsuhon ni manugihok kami asa ganggu hami di huasom jala
najumor but muse saya dong do halak naung porse ahiat tuhala dia ka haporsuhon hamaulo ni gabe manadikon ho manudal hon ho di bagasan ngulu nasida pargugoy mahami Tuhan asa manangahapi namasa di ngulu nami margugo hami songon apostel mo akan aposom apostel Paulus si Timoteus nang sude tahiak kasih siami na margugo nasida mangadupi pardalanan ni nguluna gabe sahat nasida tulas ni rohana sumurungi atong hami pe pos ni rohanami pasahatom mudo tupal hanguluani tuak kahalak naolo satia mangihutoko sahat tu ujung ni ngulu nami upasahat hami ma ngolu tod dinang pikiran nami asa digonggomi toddim tod di parbadia marsanga mau Tuhan jalo mahami di bagasan Kristus Yesus mau liate mariho amen. Tuhan menjaga, tolong
tatangya koma peliata tu debata martangyang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggat dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehom mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabewap na hutjus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asaho parahasya kami pelianon. Pati bulhon harajaom mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok maule ate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaomu, say saut malomani roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami, unak kami tugi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaur ho madamena tutodim.